Ырӑ вӑхӑт тӗлне хаклӑ телекуракансем Чӑваш Енри паянхи пӗлтерӗшлӗ хыпарсем республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗнче студире Алексей Иванов. Акӑ мӗн ҫинчен паян сире пӗлтерӗпӗр. Бизнес-проектсем ҫыраҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Ҫуллахи лагерьсенче ачасем валли ятарлӑ пӗлӳ паракан сменӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Архитекторсем валли пуҫватмӑш. Никама кирлӗ мар ҫырмасенчен депутатсем мӗн тӑвасшӑн? Ылтӑн медаль ҫул уҫать. Спортри ҫитӗнӳ аслӑ шкула вӗренме кӗме пулӑшать. Раҫҫей Патшалӑх Думи каникулта, анчах та ку депутатсем ахаль ларнине пӗлтермест-ха. Халӗ вӗсем хӑйсем суйланӑ регионсенче ӗҫлеҫҫӗ. Паян вара депутатсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш парламенчӗн ертӳҫин ҫумӗ, Единая Россия партин регионти уйрӑмӗн секретарӗ пулнӑ Николай Малова Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи комитетне кӗнӗ ятпа саламларӗ. Экологи ҫулталӑкӗнче тавралӑха упрас проектсем уйрӑмах тимлӗхре. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов ҫӗршыври регионсен ертӳҫисем Ҫӗнӗ Шупашкарти хытӑ каяшсене тирпейлекен полигон ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашасшӑн пулнине пӗлтерчӗ. Чӑваш Республикин паха опытне ытти регионсем те ӑша хывасшӑн-мӗн. Ҫулавҫӑсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫни чылай ыйтӑвӑн хуравне тупма пулӑшать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев депутатсене республика шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ ыйтусене вӑхӑтра татса пама пултарнӑшӑн тав турӗ. Пурлӑха хапсӑннӑ обществӑлла вырӑнсенче тунӑ преступленисем сахалланнӑ, уҫӑмлатман преступленисен шучӗ икӗ хут чакнӑ. Ҫак кӑтартусемпе республика Раҫҫейри регионсем хушшинче тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑнать. Йӗрке хуралӗнчи пӗрремӗш ҫур ҫулхи пӗтӗмлетӳсемпе шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин паллаштарчӗ. Хӑрушӑ тата уйрӑмах хӑрушӑ преступленисен шучӗ чакнӑ. Йӗркене пӑсакансене тытассипе, вӗсене тупса палӑртассипе Чӑваш Ен Атӑлҫире малтисен шутӗнче. Наркотик тата пуҫа минретекен хутӑшсем сутассипе Чӑваш Енре вирлӗн кӗрешеҫҫӗ теме пулать. Ку енӗпе ултҫӗре яхӑн преступлени тупса палӑртнӑ. 9 килограмм наркотик туртса илсе тӗп тунӑ. Анчах ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ наркӑмӑш шутласа кӑларни, вӗсене сиенлӗ хутӑшсен шутне кӗртменни тепӗр чухне йӗрке хуралҫисен аллине ҫыхса хурать. Вӑрттӑн услам тӑвакансенчен 35 000 литр контрафактлӑ алкоголь туртса илнӗ. Ку пӗлтӗрхинчен икӗ хут нумайрах. Сергей Неяскин канашлӑва пӗтӗмлетнӗ май асӑннӑ ҫитменлӗхсене пӗтерме, полицейскисене хӑйсен тӗслӗхӗпе йӗрке хуралҫин сумлӑ ятне ҫирӗплетме сӗнчӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Валерий Филимонов Шалти ӗҫсен министерствинче вӑй хуракансем Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн пысӑк ӗҫ тунине палӑртрӗ. Ӗҫре палӑрнисене Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Мӗн вӑл бизнес-проект? Услам тӑвас ӗҫе мӗнрен пуҫламалла-ха? Халӗ ҫак вӑрттӑнлӑхсене ача-пӑча лагерӗнче канакансем те пӗлеҫҫӗ. Пулас усламҫӑсемпе тата ташӑ ӑстисемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев курса калаҫрӗ. Пулас ташӑ ӑстисем хӑйсен пултарулӑхне вӑрманти юмахра туптаҫҫӗ. Санаторире вӗсем валли ятарлӑ смена ӗҫлет. Ҫуллахи ташӑ лагерьне Раҫҫейӗн 9 регионӗнчен 300 ытла спортсмен килсе ҫитнӗ. Вӗсенчен кашниех канать ҫеҫ мар, кунсерен хӑйсен ӑсталӑхне те туптать. Ку ӗҫре вара вӗсене пулӑшса пыраканӗсем пур. Здесь на площадке вы сможете увидеть. Кунта эсир Раҫҫей спорт чемпионачӗсене те, тӗнче чемпионӗсене те курма пултаратӑр. Ҫавӑн пекех паллӑ тренерсем те вӗсем пирӗн спортсменсем валли ӑсталӑх класӗсем ирттереҫҫӗ. Мастер-класс. Спортсменсен апачӗ те лагерьте хӑйне евӗрлӗ тутлӑ кӑна мар вӑл, усӑллӑ та. Кунне ачасем 5 хутчен ҫиеҫҫӗ. Тӗрлӗ регионсенчен килсе ҫитнӗ ачасем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсене кунта питӗ килӗшет. Лесная сказка санатори Муркаш районӗнчи Шомик ял тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ. Ҫулсерен вӑл 3500 ытла ачана йышӑнать. Пӗчӗккисен сывлӑхне ҫирӗплетме кунта мӗнпур майсем йӗркеленӗ. Санаторире сиплӗ пылчӑк та, сывлӑшпа сиплекен пӳлӗмсем те ӗҫлеҫҫӗ. Солнышко лагерьте вара ачасем бизнес-проектсем ҫырма вӗренеҫҫӗ, экономика вӑрттӑнлӑхӗсене ӑша хываҫҫӗ. Кунта пулас усламҫӑсен профиль смени ӗҫлет. Кунсерен ҫиччӗмӗшӗнчен пуҫласа вунпӗрмӗш класа ҫӳрекен ачасем тӗрлӗ проектсем ҫыраҫҫӗ, хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Халӗ тӗслӗхрен вӗсем кану вырӑнӗсемпе ҫыхӑннӑ турист маршручӗсем йӗркелеҫҫӗ. Чи ӑнӑҫлӑ проектсем пурнӑҫа кӗме те пултараҫҫӗ, кун валли грант илме ачасен. вӗсен пӗтӗм майсем пур. Ҫуллахи усламҫӑсен шкулӗнче пурӗ 85 ача канать. Республика Пуҫлӑхӗ лагерьсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Ҫамрӑклах пулас професси пирки шухӑшлани ырӑ юхӑм пулнине асӑнчӗ вӑл. Пӗтӗмпе вара республикӑра ачасен канӑвне тата сывлӑхне ҫирӗплетес тӗллевпе кӑҫал 465 лагерь ӗҫлет. Вӑл шута санаторисем, ӗҫпе кану, хула тулашӗнчи тата шкул ҫумӗнчи лагерьсем кӗреҫҫӗ. Кӑҫал вӗсенче 100 000 ытла ача кайнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Нимрен нимӗр тума пулать тесе ӗнентереҫҫӗ Шупашкар хулин депутачӗсем. Никама кирлӗ мар ҫӳп-ҫаплӑ ҫырмасенче халӑха кирлӗ вырӑнсем хӑтлама пулать теҫҫӗ вӗсем. Ҫакна курса ӗненме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗнӗ хула таврашӗнчи ҫырмасене ҫаврӑнса килчӗ. Чӑвашсем мӗн авалтан ял е хула таврашне ҫырма-ҫатра е вӑрман хутлӑхӗнче вырнаҫтарма тӑрӑшнӑ. Тӑшманран хӳтӗленме те, шыв-шур ҫумӗнче пурнӑҫа йӗркелеме те аван пулнӑран. Шупашкар та ҫаплах ҫӗкленнӗ. Ҫакӑ вара паян хула депутачӗсене самай шухӑшлаттарать. Шурӑ Шупашкар ҫулсеренех тӑвӑрланса пырать. Ҫитменнине ун лаптӑкӗн 20 процентне ҫырма-ҫатра йышӑнать. Ҫавӑнпа та депутатсен шухӑшӗпе юрӑхсӑр выртакан ҫӗр лаптӑкӗсене тирпейлесе халӑха юравлӑ вырӑн тумалла. Для линейных объектов. Скверсем хӑтлама пулать. Кунсӑр пуҫне Атӑла юхса кӗрекен хура шыва тасатакан станци ҫӗклеме е тӗрлӗ района тӳрремӗн ҫыхӑнтаракан ҫулсем хывма пулать. Хула чиккине куҫарасран, унпа пӗрлех укҫа-тенкӗ ытлашши тӑккаласран сыхланма пулӑшать ҫакӑ. Хӑш-пӗр архитектор ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртес тесе тахҫанах тӗрлӗ сӗнӳ панӑ. Иван Алексеев калӑпӑр вунӑ ҫул каяллах коопераци институтӗнчен аяларах вырнаҫнӑ ҫырма-ҫатраран илемлӗ лапам туса хунӑ. Хут ҫинче. Ун тӑрӑх Атӑл ҫыранне тухакан ҫырмана хӑтлас пулсан кунти лапама халӑх курӑк сырса илме памаҫех. Уҫӑлса ҫӳреме ытла шеп вырӑн пулмалла. К нам приходит инвестор. Пӗр-пӗр предприяти е ҫурт-йӗр хӑпартма инвесторсем валли вырӑн шырама тӑрсан пушӑ лаптӑк ҫуккипе пӗрех пулнине ӑнкаратпӑр. Ҫавӑнпа та усӑ курман ҫӗрсене, ҫав шутра 3000 гектар йышӑнакан ҫырмасене, хута яма пулать. Калӑпӑр, Шупашкарӑн виҫҫӗмӗш ҫурма ҫавра ҫулне те ҫакӑнтан яма пулать. Ҫӗнӗ вырӑн шырамасӑрах хула аллинчи ҫӗрсем ҫинче кирлӗ, усӑллӑ хуҫалӑх йӗркелеме пулать. 2018-мӗш ҫулччен хула депутачӗсем ӑҫта мӗн вырнаҫтарсан лайӑхрах пулассине татса паракан проект хатӗрлесе ҫитересшӗн. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Ҫуллахи кану кунӗсене кашни ача тӗрлӗрен кунлать. Пӗри ялта ирттерет каникула, тепри тинӗс хӗррине ҫитет. Виҫҫӗмӗшӗ телевизор е компьютер умӗнче вӑхӑт ирттерет. Ачасен ҫуллахи канӑвӗ усӑллӑ ирттӗр тесе Русгидро компани энергетика шкулӗ йӗркеленӗ. Унта ҫӳрекен ачасем хӑйӗн пуласлӑхне энергетикӑпа ҫыхӑнтарасшӑн. Пирӗн республикӑра ку вӗренӳ проекчӗ пӗрремӗш хут иртет. Раҫҫей шайӗнче вара ҫиччӗмӗш ҫул. Икӗ эрнене пыракан вӗрентӗве Раҫҫейри 15 регионтан 32 пултаруллӑ шкул ачи хутшӑнать. Ку шкул пирки эп хамӑрӑн шкулти энергокласс урлӑ пӗлтӗм. Ку энергошкулта эпӗ аталанас тӗллевпе килтӗм. Ку шкулта икӗ эрне хушшинче пухнӑ пӗлӳсем мана пуласлӑхра пулӑшассине шанатӑп. Ачасемпе Шупашкартан тата Мускавран килнӗ чи лайӑх специалистсемпе вӗрентекенсем ӗҫлӗҫ. Математика, физика, робототехника тата ытти предметсемпе тарӑн вӗренӳ курсӗсем ирттерӗҫ. У нас школ. Ку шкула эпир Русгидрон тӗрлӗ объекчӗсене ирттеретпӗр. Пирӗн вӗренӳ шкулӗсем, тӗслӗхрен, Саяно-Сушински тата Верхневолжски ГЭСӗсенче иртнӗ. Пӗлӳ илнӗ тапхӑр ачасемшӗн савӑнӑҫлӑ та усӑллӑ пулӗ. Ку вӗсен пуласлӑхӗшӗн те, вӗсен аталанӑвӗшӗн те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Юрий Исаев ачасене ӑнӑҫу тата ҫитӗнӳсем сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Романова, Александр Петров. Шупашкарти ача-пӑча аталанӑвӗн Росток центрӗнче ӗҫлекенсемпе вӗренекенсем вара хӑйсен картишне ҫӗнетмелли проект шутласа кӑларнӑ. Ӑна пурнӑҫлама хула администрацийӗ 500 пин тенкӗ уйӑрса панӑ. Пӗчӗк скверӑн пысӑк пуласлӑхӗпе пирӗн корреспондент паллашрӗ. Икӗ ҫул каялла тӗп хулара Ӗмӗрти шкул карти ятлӑ грант ҫирӗплетнӗ. Унта хутшӑнса ачасем, ашшӗ-амӑшӗсемпе вӗрентекенсем хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме пултараҫҫӗ. Кӑҫал ҫак конкурсра ачасен аталану центрӗ ҫӗнтернӗ. Проекта «Росток пултарулӑх скверӗ» тесе ят панӑ. Пултарулӑх центрне тӗрлӗ ҫулхи ачасем ҫӳреҫҫӗ. Ҫулталӑк ҫурӑран пуҫласа 18-чченех. Малашне вӗсен юратнӑ ӗҫпе аппаланма кӑна мар, центр тавра. таврашӗнче канма та май пулать. Чӑваш Республикин тӗп хули Шупашкар федераллӑ национальный проектне аталантарас енӗпе паян активлӑ хутшӑнать. Урамсене илемлетме, ҫӗнӗлетме пулать ҫавӑнта, ӑҫта халӑх инициативи пур. Хула администрацийӗ паян ҫынсене хӑйсене сӗнӗвӗсемпе килме чӗнет. Хула пуласлӑхӗ, унӑн илемӗ паян пирӗн алӑра, Шупашкарта пурӑнакан ҫынсем. Пулас сквер тӗп хулари Пилеш микрорайонта вырнаҫӗ. Вӑл тӑватӑ пайран тӑмалла: концерт лартмалли сцена, спорт вӑййисен лапамӗ, ача-пӑча вылямалли лаптӑк тата фольклор ялӗ. Кашни вырӑна ҫулсемпе тротуарсем илсе пырӗҫ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра кунта пылчӑк ҫӑрмалла пулмӗ. Пӗтӗмӗшле ӗҫсене ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнчен туса пӗтерӗҫ. Республика кӑларӑмӗ валли Алена Алексеева, Арена Гавелян. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр паллӑ аслӑ вӗренӳ шкулне кӗме пулӑшать. Ылтӑн тӗслине тивӗҫнӗ ҫамрӑксене вӑл хушма балсем парать. Экзаменсенче пухса ҫитереймен кӑтартӑва 10 балл таран ӳстерме пултарать. Ун валли пилӗкмӗш-улттӑмӗш пусӑмри ҫитӗнӳсем кӑтартмалла. Кӑҫалхи ҫур ҫуллӑхра унашкал ылтӑн палла республикӑра 844 хӗрпе каччӑ тивӗҫнӗ. Кирлӗ пулсан вӗсенчен кашниех спорт министерствинчен ҫакна ҫирӗплетекен хута илсе Шупашкарти аслӑ вӗренӳ заведенийӗсене тӑратма пултарать. Ун тӑрӑх абитуриента Ульянов ячӗллӗ патшалӑх университечӗ 5 балл, ял хуҫалӑх академийӗ 3 балл, Яковлев ячӗллӗ педагогика университечӗ 1 балл хушса парать. Турцире иртекен сусӑрсен 23-мӗш спорт вӑййисене чӑваш пики Анастасия Мамлина хутшӑнать. Хӑлха илтменнипе аптракан ҫамрӑксен тупӑшӑвӗнче 109 ҫӗршывран пӗтӗмпе 4000 ытла спортсмен старта тухать. Раҫҫей ялавӗ айӗнчи 334 атлет шутӗнче чӑваш хӗрӗ йӗтре тата сӑнӑ ывӑтассинче тупӑшать. Ҫак тӗссенче ӑмӑртса вӑл унччен пилӗкмӗш тата саккӑрмӗш вырӑнсем йышӑнсаччӗ. Тӗнче чемпионатӗнче икӗ хут призер пулнӑ Анастасия Мамлина ыран тата утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗнче старта тухӗ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑма паян вӗҫлесе пыратпӑр. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.